Merhaba arkadaşlar, ben İsmail Usta. Hayırlı sabahlar, hayırlı işler herkese. Bugün daha ilk defa arabaya bakacağız. İlk arabamız bu. İçerideki arabalar zaten dünden kalmaydı. Arkadaşlar, arabayı ön takımına baktırdım, hiçbir şey yok. Ama arabadan böyle güm ses geliyor. Sanki motorun içine bir şeyler parçalıyor arkadaşlar. Şimdi onu göstereceğim size. Hayretlere düşeceksiniz. Gel buraya. Gel. Amatörün burası çıkmış arkadaşlar. Şurayı göster. Şuradaki yeri. Buraya vurmuş. Gördüğünüz gibi şöyle siliyorum. Şuradaki vurmayı göreceksiniz arkadaşlar. Motor kaputuna vurmuş. Şimdi çıkarıyorum. Turgay Ustam, arabayı sallar mısın? Amatör affedersin bir şey gibi çıktı ortadan. Görüyorsunuz. Amatörün takozu tamamen dağılmış arkadaşlar. Ve kaputun buraya güm vuruyor. Yani sesi duyarken bile arabayı kullanmak istemiyorsun. Bu hale gelmiş. Tabi uzun süre bakım yapılmayan bir araç belli. Yağmur giderlerini her zaman kontrol ettirin diyorum ya. Su almış arkadaşlar. Gördüğünüz gibi amatörün kafasının içi su dolu. Araçlarınızın şu mazgallardan giren yağmur giderlerini kontrol edin. Yağmur giderleri tıkalı olduğu için böyle buralara su almış arkadaşlar. Zaten suyu görüyorsunuz. Arabayı bir daha salla. Araba çukura inip girdikçe görüyorsunuz. Şuraya vuruyor arkadaşlar. Kaputun buraya vuruyor. Evet. Rot balansçılar rot ayarı yaptıktan sonra şunu söyler. Her 10.000 kilometrede bir rot ayarı yaptırın. Neden? Kaldırıma sert çıkılıyor, çukurlara sert giriliyor. Arabanın süspansiyon sistemi bozuluyor. Rot ayarı kaçmış oluyor. Uzun yol kullanan araçlar için özellikle 10.000 kilometrede bir mutlaka rot ayarına baktırın diyor ya arkadaşlar. Rot ayarına bakarken rotçu ne yapıyor? Kanalda bozuk parça listesi yapıyor. Bunları yaptır gel rot ayarı yapıyorum diyor. İşte hiçbir bakılmayan bir araba. Arabam benim nasıl olsa yolda dümdüz gidiyor hesabı yapan bir müşterimiz ve amatörün kafası tamamen kopmuş. Kapıda vuruyor arkadaşlar ve bu ses artık onu öyle bir rahatsız ediyor ki öyle geliyor zaten. Arabayı kullanmaya çıktım. Hemen geri 100-200 metre geriden geri döndüm dükkana. Çünkü bir yerler paramparça oluyormuş gibi sesler geliyor. İnsanlar artık rutin bakım yaptırma yerine yolda kalınca ya da arabadan çok aşırı ses gelince gelmeye çalışıyor arkadaşlar. İşte gördüğünüz gibi şekil A'da amatörün kafası. Göster buraya. Oraya yaklaştır. Evet arkadaşlar. Hayırlı günler, hayırlı seyirler. Arkadaşlar Opel Astra H'ın amatörünü söktük. Amatörün şimdi toplayacağım. Amatörün üst kapalarına su girmiş. Su girdikten sonra çürüme yapmış. Bir yaklaş buraya. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Şurası çürüyünce tamamen kopmuş. Yenisini göstereceğim. Yenisindeki şura kopmuş arkadaşlar. Neden? İçine su girmiş. Su girince de burada şapka olduğu halde yağmur giderleri tıkalı olduğu için su girmiş ve çürümüş. Bu hale gelmiş arkadaşlar. Opel Astra H'ın. Arkadaşlar bir yasıyla beraber amatörümüzün takozunu takıyoruz. Nerede getireyim abi? Son mu geldi?
Amatörümüzü taktık arkadaşlar. Göründüğü gibi su giderlerine bakacağız ve arabayı sorunsuz göndereceğiz arkadaşlar.